Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат МахӀачкъалалий, Дербент тӀушлий ххявава ряхва, Дербентлий тӀушлий мукӀвава урчӀва, Хасавюртлий тӀушвава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар бутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнай пультрал чӀяву Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану миву муня. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул хӀурттушинна дунни МахӀачкъалалив душшиврул къатлутӀайла дурксса Дагъусттаннал промышленность ххичӀуннай дурин хасдурсса конференциялий. Республикалийнай дур «Горд» цӀитӀисса урчӀилчинсса дунъялул халкьуннал фольклорданул ва гӀадатирттал культуралул фестивальтӀайла дуккансса хӀадуршинна. Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал тӀайла дуркунни мунин хасдурсса совещание. ХӀакьину къуртал хьунни МахӀачкъалалив «Трезвая Россия» тӀисса цӀанилунай диркӀсса тариякращалсса талатаврин хасдурсса форумрал даву. Дунъялул хаварду. Утти веннуявал цайминна гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул хӀурттушинна дунни МахӀачкъалалив душшиврул къатлутӀайла дурксса Дагъусттаннал промышленность ххичӀуннай дурин хасдурсса конференциялий. Дайдихьулий мунал 2-гу Дагъусттаннал агьалийнал чулхва салам бувсунни Аьрасатнул машлул ва промышленный палаталул вакилтал Владимир ХӀямзахь ва Дмитрий Курочкиннухь. Хъирив тӀурча бувсунни кутӀасса мутталий республикалин букӀшиву зувилуннай ливчусса министерствардал ва ведомствардал кайлувчийтал. Ми анжахсса аьрххирду бакъаяча аьщуьнщуну дуллансса давурттал масаларттуххал бигьинсса аьрххирду увкунни Васильевлул. Ва бувсунни чӀалкьу хьуну шяравалил хозяйствалул федерал министерствалул вакилталгу бучӀантӀишиву ва минналххал бигьинтӀишиву вацӀлул хозяйство ва ппиринш бугьаврив хъуннасса бакӀлахъив ласунсса, мелиорация ххичӀуннай дансса шартӀруххал дигьаврил масалартту. Му бакъассагу хъуннасса даву дурсар Росреестрданущал аьрщарал кадастрданул кьимат бищавриву ва миннуя республикалул бюджетравун арцу дукӀракӀаврил хӀакъираву. Промышленность ххичӀуннай даврил масалалул агьамшиврай ихтилат буллай бувсунни му чулухуннайсса республикалул сурсатру щаллуну ишла дуллай бакъашиву. 15 процент налогирттал хӀисавхъанахъисса республикалун хъунмасса ишну. Машинартту байсса промышленнострал идарарттачӀа цӀанагу диялсса сурсатру дур 18 миллиард къурушрансса давуртту дуллансса увкунни Владимир Абдулалиевичлул. Промышленность ххичӀуннай шаврихун дахчилачисса савурттуну республикалул кайлувчинал кӀицӀлавгунни инвестициярду ишла дансса шартӀру диялсса дакъашиву ва промышленнострал идарартӀай ита даркьусса кьяй даххансса кӀантӀурду бакъашиву. Хъирив ихтилат буллай Дагъусттаннал машлул ва промышленнострал палаталул президент Бадрутдин МяхӀяммадовлул. Барчаллагь увкунни хъамаллурахь республикалухсса къулагъасрахлу ва хасну барчаллагь увкунни мушарактӀисса промышленнострал идаралун 50 миллион хӀаллахъ шиннардайсса кредит дулаврихлу. Хъирив мунал ххибунни цукса хӀайпнугу махъсса шиннардай Дагъусттаннал промышленность ххичӀуннай хьунсса кумак къабикӀшиву федерал центрдания. Аьрасатнал машнул ва промышленнострал палаталул сурсатирттӀай бувсунни му идаралул вице-президент Дмитрий Курочкиннул ва аьщуьнщуну бувсунни цукунсса кумагру бан хӀадурну буссарив. Ххибунни мукунма хасну промышленнострал зузисса ишбажаранчийтуращал хьуна акьин хӀадурну бушиву циппа. Яла ихтилатру бунни Дагъусттаннал промышленнострал идарарттал вакилтурал. Миннал бувсунни совет заманнай зий диркӀсса чӀярусса идарарттава цӀана хъинну хьарану цаппара дакъа зий дакъашиву. Ва проектру тӀайла дукларчагу уттинин федерал машлул ва промышленнострал палаталул ми проектру кьамул къадуршиву. Конференциялул ахирдани республикалул кайлувчинал барчаллагь увкунни хӀурттушинна дур миннахь ва чӀурчӀав дунни хъинну мюппясса ихтилат хьушиври. ХӀакьину къуртал хьунни МахӀачкъалалив «Трезвая Россия» тӀисса цӀанилунай диркӀсса тариякращалсса таратаврин хасдурсса форумрал даву. МикӀу хӀурттушинна дуллай бур шалва Аьрасатнал 85 регионналлиясса 100 кьуя инсан. Форумла хъила гантӀиссар июндалул 26-ннайнин. Форумрал сиптачийталну бур жагьилтурал иширтталсса бай министерство ва Аьрасатнал жамятрал палаталул шарик ва «Трезвая Россия» проектралкай лувчи Султан Хӏамзаев. Му бакъассагу, Гьуртушинна дуллайбур Аьрасатнал цӀуллу сахшиву дуриччаврил министрнал хъиривчу Олег Сагалай, жагьилтурал иширтталсса бай федерал агентстволулкай лувчи Александр Бугаев ва низам дуриччай органнал зузалт. Мукунна Гьуртушинна дуллай форумрал даву 15-ну гьаннавтӀисса чӀа учавуртту дуллалисса оьвчавуртту дунни «Единая Россия» партиялул Генеральный советрал секретарь Андрей Турчаклу. Ухсувнил Кавказрал регионналисса Аьрасатнал президентнал циналнагу ихтияр дащалсса вакил Александр Матовниковлу, Аьрасатнал хъунама наркологтурал ассоциациялулкай лувчи Евгений Брюнну. Хъамаллурах форумрай гьурттухьун бучӀаврихлу барчаллагьу укунни Дагъусттан Республикалул бакӀчинал, цӀаня республикалул хӀукуматрал администрациялулкай лувчи Владимир Ивановлу. Мунал бувсунни форумраща бюхъянтӀишив хъуннасса даву дан тарияктӀисса оьзру оьрмулва бухлуган бан. Форумрал хъунмур сурсат хъанахъиссар аькьлукӀулши ларийсса гьурттучитал ва сакин дан аьркинссар му бала бухлаган бансса программарду увкунни Владимир Ивановлу. Олег Сагалай цалла ихтилатру барчаллагьу укунни Дагъусттаннал хӀукуматрих хъинсса хъамаллушиннарахлу ва форумрал давриву дуллалисса чалишсса гьурттушиннарахлу. Хъирив тӀурчӀа ихтилат бунни жагьилтурал иширтталсса байсса федерал агентстволулкай лувчи Александр Бугаевлу. Мунал чӀурчӀав дунни форумрай гьарцаннал кавкмургу бувсуну, ми бала арх бансса цалва-цалла пикрирду бусаврину, сакин дан аьркиншиву, щалагу Аьрасатнал регионнай тарияк духлаган давриву ишла дуллансса программарду. Хъирив гьартасса ихтилат бунни Султан Хӏамзаевлу. Мунал бувсунни гьарицагушинал цалла проектраха зузисса инсантурал хӏядурдайсса Аьрасатнав тарияк ишла бавриясса статистикалия ва му духлаган дансса цалвамур пикри бувсунни. Хасну чӀурчӀав дунни мунал аптекардай хӏякьину тархъанну наркотикру дарурттуласун бюхълай бушиври ва ацӀрашинал хьхьичӀ укунсса иш бикӀянссартӀи цучӀав вихьанкъа бюхъянтӀий бивкӀшиву. Тарияк ишла бавриян хӏячӀисса тагьар дур Ненецкий автономный округрай, Чачаннал Республикалай, Архангельская областьрай, Москваллал областьрай ва Хакасиянав. Гьарицагу тарияк ишла дуллалисса инсан оьрмулвун зана итлан аьркинсса ружуватӀисса мукъурттӀийну къуртал бунни мунал цалла ихтилат. Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал тӀайла дуркунни ГорцӀитӀисса урчӀилчинсса дунияллул халкьунал фольклорданул ва аьдатирттал культуралул фестиваль тӀайла дуккаврим хасдурсса совещание. Микку гьурттухьунтӀийбур Аьрасатнал личӀи-личӀисса регионнаясса ва Чехиянавасса, Словакиянавасса, Сербиянавасса, Ираннавасса, Индиянавасса, Азербайжаннавасса ва Казахстаннаясса творчестволул коллективрду. Дагъусттаннал чулухагу гьурттухьунтӀийбур 50 фольклорданул коллективрду. Министрнал фа фестиваль тӀайла дуккан кумак буллалу миннак барчаллагьрал махъругу куну, чӀурчӀав дунни ва ирглисса дунияллул халкьунал проект хъинну лариясса даражалий тӀайла дуккан аьркиншиври. Жува хъамал кьамул баврия ми тӀайла буккаврия хъар хъанахъиссар форумрал давугу увкунни Буттаевал. Фестиваль тӀайла дуккантӀиссар июньналул 24-ния июльданул 5-нийнин. ДагъусттаннайтӀи тӀинтӀий дур кӀира цӀусса балугъруя буллансса участокру. Аукционналий ххувхьуну регионналиясса иш баржарчинан Казбековалла районналисса Мятлинский ГЭС-рал шинал бяраву итадаркьуну дур 10 гектар. Микку чӀав буллантӀийбур ва ябуллантӀийбур шинай 91 тонна форельданул. КӀилчинмур участокгу итадаркьуну дур Къизилюртулла районналисса Мятли шяраваллил чӀярав. Миккусса шинал хӀалзираву чӀав буллантӀиссар сайкӀи 145 тонна форельданул. Ми лугъи буллантӀиссар садкар даву, яни цала каруннах бувсса шинал хӀавзир даву. Букансса балугъру микку цалчинличин бан бюхъянтӀийбур шанна шинава. Республикалул хъун шагьрулайтӀи тӀинтӀий дур аьдатирттал театртӀисса цӀанилусса Аьрасатнал регионнал ва Каспий ххирил лагмасса билаятирттал халкьунал театрдал фестиваль. Микку гьурттухьун бюхъянтӀиссар Аьрасатнал цинярдагу регионнаясса ва гъанмур дазул кьатӀаллил билаятирттаясса, яни Къазахстаннаясса, Азербайжаннаясса ва Ираннавасса хъамаллураща. Фестивальланний ккаккан бантӀиссар халкьуннал театрдалва драматический коллективирдал хӀадур бусса спектакльлу. Му бакъассагу ккаккан дантӀиссар театрданул открытка ардутӀисса концерт. Фестиваль тӀитӀинтӀиссар июльданул 5-нний валла хъилагантӀиссар 6-ннийни. Аьрасатнаву учительтал мурахас бантӀий бур чӀарусса отчётру дулла лаврия. Аьрасатнал просвещениялул министр Ольга Васильевал тӀалав бувну бур учительтал агьамщиву дакъасса чагъардал давурттая мурахас баву. Мунил пикрилий, учительтуран бучӀину чӀалай бур ряххва документ: гьарца кьини ишла дайсса даврил план, электронный дневник, дарсирдал сияхӀрал программа ва электронный журнал. Вайми давуртту тӀурча мунин дахчилай чӀалай дур оьрчӀащал дуллалисса даври хун. Му бакъассагу лагьсса харжгу чӀарусса чагъардащалсса давурттугу чӀалай ларайсса кӀулшиву дусса инсантал школардайзун ччай бакъасса бур. Республикалий дайдишинтӀий дур «Русские просторы» тӀисса миллатиртал культуралул проект. Фестиваль тӀитӀинтӀиссар июльдалул 29-нний Кизлярдал районналий. Микку ккаккан дантӀиссар миллатиртал культуралул выставка, «Кирилл и Мефодий. Славянские первоучители» тӀисса цӀанилусса луттирдал экспозиция ва концертру. Му бакъассагу тӀайла буккантӀиссар культура ядавриву ваялуннанисса ник тарбия бавриву оьрус мазрал цукунсса кӀану бугьласьссарив ккаккан буллалисса кӀуркӀи столлу. Фестивальланий гьуртту хьун бучӀантӀий бур Ярославский, Саратовский, Ростовский областирдаясса ва Марий Эл Республикалиясса хъамал. КӀилчин муркьини хъамал биянтӀиссар МахӀачкъалалийсса Тахо-Годил цӀанийсса миллатиртал музейраву. Миннах бусантӀиссар республикалул миллатирдал яннардая ва Дагъусттаннал аьдат-ибадатирттая. Фестиваль наниссар июльданул 5-ннийнин. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вичӀи дишара хъирийсса передачалу. Хъирийсса.